Абы Тхьэразэ къыпхухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ныщхьэбэ дывгъэгуэпащ, дывгъэлъэпӏащ. Алыхьым хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ мыуэду куэдрэ дызэкӏэлъигъакӏуэ, дызэлъигъэӏэс. Аращи, си уэрэджыӏакӏуэ гупыр фоцӏыху, ауэ зэ дахэ фэзгъэцӏыхунщ. Жухэ Къайхьэн, Къэрабэ Мустэфа, Туархэ Мустэфа, Нэпщы Таха, Жу Сэбахьэттин, Лахъуэвэ Селим, Хьэжмэрэн Бертан, Кӏуэкӏуэ Нарт, Къайнахъ Сефа, Сэри сыкъывоцӏыху затэн Сыхъум Инус. Иджы къезгъэблэгъэнури Кӏэткӏуейхэ Эбру. Еблагъэ, Эбру. Эбру къыджиӏэну уэрэдри насып жи. Алыхьым ди насыпыр куу ищӏ жысӏэнщ-тӏэ. Еблагъэ. Тхьэразэ къыфхухъу. Мазэ гупми уэрэд къызжетӏахэми Тхьэразэ къыфхухъу жыдоӏэ, дывгъэлъэпӏащ, ди гуапэ фщӏащ, Тхьэразэ къыфхухъу псоми. Değerli konuklar, kulaklarımızın pasını silen Maze Müzik Grubu'na bu muhteşem performansları için teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Mağaza Müzik Koordinatörü Ju Kayhan tarafından yayınlanan Savuş albümü bütün sosyal platformlarda bundan sonra bulabilirsiniz. Bunu da duyurmak istedim buradan. Teşekkür ederim. Destek olalım. Gösterimiz Elbrus Halk Dansları Topluluğu'nun sergileyeceği Apsuva ile devam edecek. Elbrus Halk Dansları Topluluğu Elbrus Halk Dansları Topluluğu'na adını hem ana vatandaki Elbrus Dağı'ndan hem de 1963 yılında ekibin ilk eğitmeni olan Elbrus Gaytoğlu'ndan alır. Elbrus, Canlar Ülkesi Abazya'nın zafer dansı Apsuva ile sahnede. Elbrus Mudovartana Yıkadıdı Bakago Herdıdoge Elbrus Apsuva. Müzisyenler çok karanlık bıraktılar. Çok karanlık bıraktılar. Ben de onu diyecektim hiç. İki tane var tabii ışıklar. Buranın ışığını ayarlayacağım. Bu sefer bura parlıyor. Thank you.